Tate, moi ase. Asate moi ajikali tu lagi ase. Aji la aji paribo. Sati moi la paisa nai to. Moi ini moi last year. Acha, acha. Acha, acha. Sati ke phone kuri sai na. Acha, acha. Acha, sir. Hello. Acha, etu na. Kobi. 80,000 lage koa. Apni etu adjust kuribole paribo nai o? Kiba jama rakhibo lagibo to. Acha, acha, etu sati moi tai ke kotha koi sabo ekbar. Na? Hunibi. Uta utu kuribi. Ama khan tu poisa tu dhar tu de. Hoilebi jamin tu lage. Ajikali kun bi bhorosa nai to. 3% te dibole ase dia tu. Kiman lage ase dibo pare. 1 lakh hoile paribo. Hoilebi jamin tu ekta tu lage. Sati, sir, moi tai la kotha koise na, etu karne tai lakh bi dibo ka ase, hoile bi kiba ekta payment moi rakhibo nadibo ka ase. Kiman hoile bi, ki ki hoile bi rakhibo lage koise. Chalo, thik ase, sir ke huti sabi, moi gari, moi la gari rakhibo. Sir lobo, tai ina koa tu moi bi khushi paise. Kuntu gari, sati? Oh, etu Alto 800 etu dibo. Acha, acha. Acha, acha, thik ase. Oh, hello. Oh, kobi. Gari ekta jamin rakhibo pa ase o. Oh, ki la gari ase? Acha, Alto 800 la gari. Alto 800 na? Aro amount tu kiman lage? Hobo, hobo, thik ase. Ami na, ekjon chokra ke poisa dile pathai dibo. Agreement thik thak kuri lobi. Thik ase, payment thak di dibi. Hobo na? Thik ase. Ado? Acha na? Etu Alpha khan group tu 80,000 emergency lagi ase koise. Ekta gari jamin rakhibo koi ase. Jai kena kagos khan thik thak sai lobi, thik thakile payment di dibi, eku nohoi. Etu rakhia pichete poisa payment kuribi. Sir, gari tu kagos khan thik ase, payment tu dibo de. Insurance thik ase. Bhal ase, eku digdar nai, gari tu eku digdar nai, bhal ase. Acha, thik hoile na. Gari thik thakile tu payment di dibi. Acha. Aro time di dibi, kiman digdar nai. Tai para koa tu 3 mahina koise, sir. Thik ase tu na? 3 mahina time dibi. Acha. Tobi 3% dibo. Hoile bi 3 mahina par howa logo logo te gari seize kuribo koi dibi. Acha, acha, acha. Etu khan tu koi dise tai ke. Acha, acha. To thank you, sir. Welcome. Poisa kotha pura dise na? Bhara gari nimite lagi ase to. Jabi? Jai kena etu di kena ahibi. Jabi? na. Acha. Karne ami para Google Pay kuri dibo de, ja de. Acha, acha, tu phale bi tara jara ase, ene ja kuri dibi. Acha, acha, tu ja kuri dibo de. Acha, acha. Ekbar sabi na sabi. Oh, aise, aise. Acha, acha. Thanks de. Etu poisa tu etia paise. Ahibi apni. Acha, bishi khobor ase, moi etia ase. Acha. Acha, etu sathi. Oi. Etu poisa kua tu dal dise moi la account te na. Acha, acha. Etu karne moi la account te para tu la account te transfer kuri dibo naki? Acha, na? Chalo. Bishi thanks khobor ase. Eku nai, eku nai. Ekbar sai sabi. Chalo, chalo. Aise na, nai? Acha, acha. Ado. Oh, sir. Hoi, etu age te jam kore tu mane age te poisa dia tu. Aise na, ki ase eta kala khobor? Interest to koi. Eku khobor bi koa nai. Ki hoise najane. Khobor bi eku dia nai. Nohobo. Jai kene etu gari tu anibi. Jabi? Poisa dile poisa loi anibi. Acha. Nohole gari tu loi kena anibi. Acha, acha, acha. Chance nai. Jabi? Thik ase, sir. Oh, sathi. Acha. Etu admi la, admi tu poila, etu poisa la tu kineka hoise ho? Ha, etu poisa tu tai khan etu bi khobor nai. Acha. Upai nai, moi etu te para dibo. Ene moi tai ke kotha kuri sabo, sathi logote na. Acha. Tu ekbar ni kotha kuri sabi na? Sabo. Acha. Acha, sathi. Oi. Acha, acha, tai khan poisa la tu. Acha, tai khan etia gari lobole aha ase na. Etu karne apni. Sabi. Morom la, tui sir ke kotha kuri sabi. Isor la naam para ni ek hapta tu ini rokhibole dibi. Tai khan koa tu etu naparibo koa ase, moi la risk para loise, moi bi napare, etu tu biya napabi sathi. Aya, morom para Isor la naam para ini kotha kuri sabi, moi bi ini try kuribo. Sathi, etu, acha, etu naparibo, naparibo de, biya napabi de, moi. Aya, so, ini ati poisa par kura bi, dukh pai de. Aya, sathi khan bi thar kura tu biya ase. Thar tu nakuribo lage, oh. Etu dina te poisa thar kura bi adat kuribo. Etu dina te bi poisa thar kuribole bi adat nakuribo lage, oh, sathi khan. Etu upai nai to sabi. Ni upai nai, manu ke kheti to gari dibo koi kena loise poisa tu. Poisa tu etia adjust kuribo napara hoise to gari tu ahi kena lobi. Acha, thik ase, tu etia ahibo de. Thik ase, acha, acha. Etu na, Kobi. Poisa tu tai khan dibole napara hoi jaise. Etu karne agreement te jaise, kotha nai koise. Oh. Etu karne gari ahi kena lobo ase. Apni ahibo de. Oh, hello. Oh, na ado. Etia jai kena gari lobole ase. Dressing kuri kena rasta te olabi etia. Acha, acha. 3 mohina age te dhar loa tu dibo napara hoise. Koile ini tu nohobo. Etia jai kena tu agreement te ki ase etu lobo lagibo. Thik ase, etia ami ase rasta te olabi. Acha, acha, acha. Oh, aise? Aise, sir. Thik ase, thik ase. Koile, etia jabo. Acha. Juntu 3 mohina age te dhar dia tu interest bi na dia hoise. Agreement te ki ase? Jai kena etu lobo. Chal, chal. Ado, kun loise? Ekta. Oh. Mota manu ase. Dhar tu loise apni. Etia poisa dibo napara hoise. Agreement thaka nishina to gari tu lobo. Acha, acha, upai nai, chabi loi lobi. Oh, biya napabi. Ekdum emergency te nohoile poisa dhar nokuribo lage. Poisa dhar kura la adat tu sai lobi. Gari bi jabo, ghor bi jabo, mati bi jabo. Jitia poisa dhar kura shuru hobo, titia bi life shesh. khushi para nathakibo. Hodai dukh bi pabole ase. Sathi khan, ekdum upai nathaka time te nohoile, poisa tu dhar nakuribo lage de. Poisa dhar kura la bemar bishi bi ase, sabi.